Abatuura b'omu kyaro kya Kyabiranga omu tauni kanso ya Bukiro Kashaara ey'amashuuma omuri Mbarara disiturikiti bagwereirwe akagwe bwanyima y'omushaija w'emyaka ana n'ebiri orikumanywa nka Ashaba David okutematema omukazi we akatsigaho kakye nyekiro omu itumbi kandi nawe nikwo kwetamu ogw'enyabushatu arikuteekateeka ngu omukazi we kaaraara. Otematemirwe yaamanywa nka Kamagoba Lilian ow'emyaka 37 y'obukuru kandi ogu twamushanga aha kiriniki emwe omuri Rutoma Kashaari naajanjabwa obuhuta kandi yaatutebeza ekibaireho. Ngaruka garuka omu nju ati naateerwa omunda ati nyenda onsagare nti aa nti ahi waatandikira kusohora akahuuta akanyetsire ati kureka nze kunanka omu baafu nti kiri aha bwawe nti kwonka ogisohoze aheeru ati ku yaariyo yaatandika naaza kwimuka agwera abaana, abaana baborooga barira ati naanye nkangarana ati kinkangarana ninza kugira nti kuhinduka naanye ndeebe ow'ekidongo. Nkangangarana nti tinza kuhinduka ampe ogu, timaba n'omusyo oba n'ekiti, mpurira omutwe gwa mpurira nashanyarara nagiramu akahugye, nza kugira nti kuza kwimuka mpurira yampa ogu, nteera enduuru ati ayiruka ashohora. Okurugiirira ahari Kamagoba, ekigyendererwa ky'omushaija we kibaire kiri eky'okumwita ngu ahabw'okuba atwire naamuhayira kandi ogwo atuura naayangana buri kaire obwo omushaija arikumugaruza omuka kandi ahu amutemiire abaire aherize ameezi abiri agarukire kuruga omu kwangana. Naagira ngu haine obu yaabaire ayangaine iba yaija kumugaruza nikwo kwaka atyo akahendera atemire nyina w'omukazi omwaka ogwahweire nikwo pooriisi kumukoma akaheza emyezi mwenda omu kihome beitu ku agarukire arikuruga omu nkomo nikwo kweteisiza omukazi we bakagarukana kandi ahu yaamutemera baaba baaheza ameezi abiri bagarukaine. Abo kamanyire nabwo abaana ahu ogira ngu tibarakukire kusiimuka. Abe naaza agumizamu antematema, kwonka boona bakangariine n'abaana bashatu baatandika okurira kuborooga. Ati aho nikwo kusyoka. Kanyiza ati, Nsagara, nyowe naayanga namugira nti ahu otandikiire, hati niho waaza kutiinayo? Nyowe mpita manya n'okuseesa gwaseesire. Muntu we ori omuto otiine by'okuba noomanya eby'ahaiguru. Yakwata piki yayeruga Buhweju owa nyina yaija yangwera omu muhanda yanteera omutwe yagwata yabura. Twamuronda twaza eza Bukiro twamuronda n'amapiki yaabura. Akakushanga owaawe? Akanshanga omu muhanda ninza kugira nta, nintaaha. Hati we akakuteerera ki omukwe waawe? Kashi ngu nyowe nyine ogwo omuhara wangye. Kugira ngu akanganire owaawe? Ii. Abashaho bagamba aha mbeera ya Kamagoba. Yaanajwa munonga kwonka twagyezaho kumuheereza nursing care twayoza ebironda, twamubaziira, twamuheereza na prescribed medication. Pooriisi yaaguma yaakwata omuntu nk'ogwe, bagume batuyambe bamukome agumeyo ahabw'okuba ku akurugayo atugiramu okutiinisirizibwa. Nikigambwa ngu nyamushaija bwanyima y'okuteekateeka kuba yaita omukazi we, nawe yaayeita. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.